Я унижаю народ. Я тебе еще раз говорю. Вы как псы, блин, все сидели. Давай отсюда! Успокойтесь. Adamları gölge sattılar, işi evde oturğan insan bunda işi yoq. Bar evde otur. Cayıñız asıl mında.